Witamy wszystkich bardzo serdecznie na planie realizacji naszego nowego teledysku do piosenki Miłość to cudowny syn. To jest nasza nowa piosenka, która znajdzie się na naszym czwartym krążku. Mamy nadzieję, że Państwu się ta piosenka spodoba, a tym bardziej ten teledysk. No na pewno ta piosenka jest dobra na takie melancholijne dni, które już właściwie tak dużymi krokami do nas przychodzą, bo zima tuż, tuż. Tak więc ta piosenka na pewno złagodzi ten klimat zimowy i poruszy Wasze serca, no przynajmniej mamy taką nadzieję. No na samym teledysku, na kręceniu teledysku było bardzo fajnie, było sympatycznie. Chcę powiedzieć, że realizatorem naszego teledysku jest profesjonalista, drodzy Państwo, Grzegorz Knapek. Bardzo mu dziękujemy za tą realizację, było nam bardzo miło z nim pracować. Jak mówiłam, było ciekawie, a jak ciekawie, to może powiedz, Stefan. Witam Państwa również. Proszę Państwa, jesteśmy bardzo zmęczeni, bo nagrywanie dosyć długo trwało, natomiast było bardzo miło i bardzo zabawnie. Już choćby z tego powodu, że w klipie nasi aktorzy to w większości przypadków nasze dzieci. Była Ola od Kamy. Nie wszystkiego nie powiemy, ale Państwo sami zobaczycie i ocenicie, czy taka forma aktorstwa Wam odpowiada, bo nam bardzo, bo było naprawdę super i zabawnie. Chcę jeszcze powiedzieć, że było tak zabawnie, że mieliśmy tutaj wielkiego Manitu na drabinie, gdzieś tam stał i myśmy się do niego modlili nawet, proszę Państwa. I było naprawdę bardzo humorystycznie i jesteśmy, tak jak powiedziałem na początku, bardzo zmęczeni, natomiast wyjątkowo zadowoleni i mamy nadzieję, że Grzesiu zrobi z tego bardzo dobry klip i będzie się Państwo zadowoleni. Na planie była fantastyczna i przemiła atmosfera, ale to też dzięki właśnie naszemu realizatorowi, jak również jego asystentom. Dziękujemy ślicznie Karolinie, ślicznej Karolinie, bardzo miłej, która nam bardzo to umilała właśnie ten czas tej realizacji tego klipu, jak również Pawłowi, który tu się napracował. Tak więc serdecznie im dziękujemy i mamy nadzieję, że jeszcze się z nimi spotkamy.